Allah Kurane Pakor mazé formar, añára cúkot así né dukkót así, yián hoó age onora. Cúkot así né dukkót así? Ar no matiba bóle? Añára cúkot né dukkót? Beci añárattu perecanir hálot no. E perecanir obostáttu cúk, mane dukkóttu cúkot zaibolla Allah hodin ciz dahái diye e Kuranot. Allah formadde, ó iman ainné de manúic ól, tuáñra zettór mazé beci dukkór mazé, dukkóttu zodi cúk faito mone hoó de óile, perecanittú zodi cántir ikká zaito mone hoó de óile, endilla tuáñrare añí hodin ciz dahái dir, in goillé hámaka cánti lot faiba. Nizor dustó óiba de, musolman dustó óiba de, ek báiyor hotá arek báiye, dilor hotá ek báiye arek báiyore buzái no fare. Honó uggwá musolmanor bái zodi arekkán zagattú endilla kemor bútore zodi sahara loibolla aiyé de óile, ó musolman ar uggwá bái asé de íbattú tare ducmoni goríbolla, ítattú dilor mazé dór fori dóri zagói. Toi hísafe ducmon ókkolor cáke tar ki goríyum? Musolman bóle añára. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore musolman bái bái nite táibolla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Aijja añár bicoy, añár mouzu óibo de nomazor sombonde. Han kúli fúniba. Nomaz hoó de yián hoto boro doulot. Nomaz foillé keén, no foillé keén, diyan hotá, diyan waz goijjum de. Forilé ki, no foillé ki? Eddur céc. Allah Kurane Pakor mazé formar, añára cúkot así né dukkót así, yián hoó age onora. Cúkot así né dukkót así? Ar no matiba bóle? Añára cúkot né dukkót? Beci añárattu perecanir hálot no. E perecanir obostáttu cúk, mane dukkóttu cúkot zaibolla Allah hodin ciz dahái diye e Kuranot. Allah formadde, ó iman ainné de manúic ól, tuáñra zettór mazé beci dukkór mazé, dukkóttu zodi cúk faito mone hoó de óile, perecanittú zodi cántir ikká zaito mone hoó de óile, endilla tuáñrare añí hodin ciz dahái dir, in goillé hámaka cánti lot faiba. Yián Allah Kuranot formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Ó iman ainné de manúic ól, iman ainné de manúic ól hoilé mottor gair ókkol neeli giyói. Tuáñra beci perecanit asó, endilla terfalor góror mazé fenor batac dileyó ocánti lagedde thaimot, tuáñrattú zodi añí Allattú cánti tuaito mone hoó de óile, استعينوا بالصبر والصلاة. Añí Allattú cánti magi nitto mone hoó de óile, nomaz fori fori, sobor gorí gorí añí Allattú tuáñra modot mago. Añí Allattú cánti tuo. Allattú zodi sobor gorí gorí nomaz fori fori añára modot no magi de óile, Allah pake honodin ocántittú cánti loi zai no dibo. Kuranot formar, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Allah bóle duniyar hálot edde doriyar hálotore bodoli félaibo bandar átor hamanir zoriya. Banda zodi bála amol gore de óile Allah cánti dibo. Banda zodi Allar endilla Allah razi de ham no gore de óile Allah ocántittú cánti no ni zaibo, cánti no ni zaibo. Allahu Akbar. Allah hoódde ki tuáñra nomaz fori fori, nomaz fori fori añí Allattú modot mago de óile, Allah hoódde, إن الله مع الصابرين. Sobor gorí gorí nomaz fori fori dua magedde tarár fúañti añí Allah hámica tákiyum. Ibár cane nuzul fúniyala. Kuran Córif ayat ibár ekkán cane nuzulor mazé ekkán hotá lekér. Ibrahim aláihis salatu wassalam zettór mazé nizor koumoré dawot dito, koum ókkole Ibrahim aláihis salatu wassalamoré beci setaito. Ar ek din Ibrahim aláihis salatu wassalam loi, Hozrot Sara aláihas salatu wassalam loi nizor dec sári arek decót zargói. E ze decór mazé zar, dec yián ekkán dec koros gorí arekkán decót za forer. Ze decán koros gorí za forer, dec yíanor mazé uggwá badcá asé de, beci zalem badcá. Hár góror mazé cúndor zerfua asé, hár góror mazé endilla juan zerfua asé, beggún zalem badcáre gosái di fela foitto. Ibrahim aláihis salatu wassalam zaibar cómot uggwá sonduk banaiyé, Sara aláihas salatu wassalam eçe loiyé, lamba gótona, sóorot buzái di. Eçe loiyé mottor fulic ókkol asé uwá, morisá sekot gilé mottor lamai no félaiya, ID card bair goron. En no hoó, e hoilé mottor yíantu lamai mottor ibá dóri félai, dóri saádde, hoóde sabi do. Kúlile mottor maiyafua uggwá e cúndor no. E zomanar mazé Sara aláihas salatu wassalamor dhikka cúndori maiyafua no accíl. Allahu Akbar. Ó mare, ibáre tuáñr de añárar bacá safe. Tuñí sur gorí loi zar goi, tuáñr ki? Hóde ibá añár boin, musolman boin. Cúddor boin nái to bou. Logiyói. Loiba, zettór mazé loi zar goi, Ibrahim aláihis salatu wassalame toratori uzu gorí, Allar hañsé nomazot niyot bandí. Ó Allah, tuñí no hoiyó de, ocántit fori giyé de manúic zodi cántit óito mone hoó de óile, dukkót fori giyé de manúic sukkót foitto mone hoó de óile, perecan ola manúic zodi dilor mazé cánti óito mone hoó de óile, tuñí no hoiyó de nomaz fori fori Allattú modot magibálla. Ó Allah, añí onorar hañsé dua gorí de, dui rakát nomaz fori Allar hañsé telifon maijjé, Allah maribar sáte sáte risif gorí Ibrahim aláihis salatu wassalamor bibi Sara aláihis salatu wassalam zettór mazé uite dóri loi giyói zalem bacá. Dóri zai muúntu tíya gorí, ó ma, toré át barai mottor. Allar hókum ibar áttan dec gorí luwar moto ói giyói. Iyá tofsiri Naimir mazé lekédde ibar át cólo ói giyói. Tofsiri Ibni Kasiror mazé lekér hóde no. Allar hókume ibáre hóde 1 keil foijjonto meçir mazé dosai félaiye. Hallo biyadobi goródde, nomaz foriyóre fún maijjé de no na. Yar bade ó mari no buzí diba, tohóde boro jadugor Allahkka dua goró, dua goijjé motto uçí giyói. Amattú hát baraite sai. Eke eke tin bar zettót baraiye, tin baror mazé kuñte dur foijjonto goillé goi. Ó Allah, hono mori zaiyum goi ni. Sara aláihis salatu wassalam hoór, ó Sara, onolla biyadobi no goijjóm, biyadobi no goijjóm. Tuñí zodi añáre intú tuli do de óile, tuáñr dhikka maiyafua tuáñre hadiya diyum. Aró ki dibo? استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Sobor gorí gorí modot magó de óile Allah pake soboror bodolar mazé Allah añárar fúañti tákibo. Tuli diyé. Tuli diyar mottor Hozrot Hajara aláihas salatu wassalamore óntu kamarattú nelai. Ó Sara, tui beci duk fabi, tottú ruthi fagaito mone hoór, salam fat dito mone hoór de óile, tui siyarot boi tákibi, ibáre tui in fagat dibi, ibáre tuáñre hadiya dilam. Hajara aláihis salatu wassalam hadiya di. استعينوا بالصبر والصلاة. Ó musolman balaga morot de maiyafua, añára zodi Allar hañsé modot magi de óile, hárile félai de dec. Yián amattú Allah wafes di fare na? Becók no fare. Ki gorá foribo? Nomaz fori fori, sobor gorí gorí, Allattú modot maga foribo. Allahu Akbar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Abdullah bin Amr bin As radiyallahu ta'ala anhur riwayat. Eddin hóde añáre Rosule boyan gorér, من حافظ عليها. Ó sáhaba keram ókkol, من حافظ عليها، من حافظ عليها. Ze honó uggwá manúic fañs wokto nomazore woktor adai goribo, كانت له نورا وبرهانا ونجاة. Manúic íballa kiyamotor maçor mazé nur bonibo, nejator sobob bonibo, imandar de yiánor dolil bonibo. Allahu Akbar. Hoán certificate? Tinnán. ومن لم يحافظ, zodi e fañs wokto nomazore ze honó uggwá musolmanor balega morot de maiyafua no foribo, yuhafizor maana, لم يكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة، وكان مع يوم القيامة مع فرعون وهامان وأبي بن خلف. Allar poigambor formadde, ze honó uggwá maiyafua de morot fuaye nomazore hefazot no goribo, ítarar uore kiyamotor maçor mazé honó nur no tákibo, endilla nejator sobob no bonibo, yar bade imandar de yiánor dolil no bonibo. Ar ki óibo? Kiyamotor maçor mazé Ferunor fúañti, Hamanor fúañti, endilla ki no hoó Karunor fúañti, Ubay ibne Khalafor fúañti Allah pake jahannamot di félaibo. Ferun hoó de íba ki? وكان يوم القيامة مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. رواه أحمد. Ferunna hoó de íbaye Hódai dawa goijjé, "أنا ربكم الأعلى." Añáttu boro boro Hóda honikka nai. Allah hoó de toré loiyum. Toré keén keén gorí mari sai. Íte 900 bosóror uore hókumot goijjé de uggwá manúic. Ekki gorí matá de no hora bole. Ín lamba wakiya asé. Allaye gúrai loi zai, ítara to habas lake, ítare keén keén gorí maribo de yiánore habas sonna gorí gúrai loi zai Nil doriyat ni. Musare hoó de no doraiyó ni, lariyo amar. Rasta gorí don añár ham. Rasta gorí de baruwan fara giyé goi. Ferunna hoó de, "Ó ma, Britice keén gorí e doriyar mazé rasta bani faijje?" Laimmi. Lami, "Ó faniya, ekka Ferun loi ekka muanaka goró sai, aste gorí." Ferun loi zettót mazé muanaka goitté hoiyé, zedún leki lockor accíl, beggún fanit dubi mori giyói. Fanittú bóle uggwá awas óiye, "Ó Allah, añí Ferunnare total no gosiyum. Meçiye hoó de añí no gosiyum, faniye hoó de añí no gosiyum, onor uggwá etto boro uggwá nalayek manúic, íba faniye hoó de añí no gosiyum. Meçiye hoó de añí no gosiyum." Esa fanire hoó de, "Hé, thík asé ni, tuáñr hañsé hoó de bacá bacá raái diba." Aij foijjonto asé. Húdaye dawa goijjé de. Éibar fúañti hoçé dibo de jahannamot. Yar bade uggwá Karun accíl, íba Musa aláihis salamor sasto bái, ek dhákottu zai. Mishkat Shorifor córa Mazahirul Hok mazé 2 lombor jild, 43, yáni 43 lombor fistár mazé lekí. Karunnattú edin sompotti accíl de báiyain. Óttor gomorottú bana Karunnar bengor sabi engori guwá foitto. Sai háttú hobar sabi asé de bengor. Engori góror lai, endilla diyasir házor lai, bibinno házor lai buli Allar foroz sári di, gan bazana, nas bana, nas gana loi añára lipto ói táki de, summo sunni ki Allah pake bele tabbara diye de. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Honódin to bái mobáil no sibi no faros, nomás no fori faijjós. Allah hoódde, يا أيها الناس, Allah hoódde, ó manúic ól, tuáñra duniyar lubít fori, ما غرك, tuáñrare kiyé beniyaz goijjé de, بربك الكريم, Allattú bari cúndor sis tuáñra hoçé deikká hoó sai. Allare bad di duniyare tuáñra torji dódde, keén óiye tuáñrattú? Allattú bari cúndor manúic asé né? Cúndor sis asé né? Tuáñrare kiyé faiyé engori? Allah hoódde. Átor háte gor hamanir zoriya manúic ókkol duniyar mazé azabot fore. Bele tabba zodi deikká na? Ín azab. Zor bec óile azab. Yar bade Karunnare hukumotot mal sóti zominor mazé dosai felaiyé, Allar hókum no mane de tollai. Yar fore de Haman accíl de, ítar dene uzir, ítar hoódde Hamanore, "Ó Musa ya, añí hoilla manúic óibar ne ek hukumotor kuthá ekkán tuillóm de," Haman hoódde, "Dhar tola Allare kuthá yíanor muinna loi gutá diyum de." Nauzubillah min zalik. Eddur kuthá tuillum, one ki tottú bol asé? Allah hoódde tor kuthá, tor danar uore féla, dana báñgi mari, mari tor sas. Ítara yó de ode Ferunnar fúañti Nil doriyar dhufai maijjé. Ubay ibne Khalaf hoóde íba Rosulor agoloti ducmon. Allar poigambore jonge Uhudor mazé jahannam rosid goijjé, ere bútore enalai ek biyadob asé. Ubay ibne Khalafe keén goijjé, Rosulore endilla cóhid goríballai kafer ókkolor dhaitto jonge Uhudor mazé giyé de re, Allar Rosulor dhaitto ki maijjé de re, ítar sina sai fori, íte jahannam rosid ói giyói. Ubay ibne Khalaf. Endilla serigua serigua boro kottor kaferor fúañti, e musolman, íba endilla banda dar bandi ól, tuáñra zodi endilla jahannamot de dóile, añáttu bari fara koilla manúic asé né hoó sai? مکن سستی نماز پنجگانہ، فویل للمصلین الذین. Ze honó uggwá manúic abar nomazore susti gali goribo, manúic íbare jahannamor wail zuzukot dibo. Allahu Akbar. فویل للمصلین الذین هم ساهون. Hóde Allah tabaraka wa taala kiyamotor maçor mazé hóde manúic ókkol hóde wail zuzukor mazé dibo, kiyamotor maçor mazé jahannamot dibo de. Hóde tuáñra boi ke táikko susti gali gori. Etollá kottor kottor kaferor fúañti jahannamot dibo de, nomaz no foroiyare. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين العبد وبين الكفر ترك الصلاة. Íba hádis córif. Jarir ibne Abdillah rodiyallahu taala anhu rowayat, Jabir ibne Abdillar rowayat asé. Allar poigambor formar, musolman edde kaferor dormiyanor mazé partition ziyán asé, yían nomaz loi partition diya giyé. Ki loi partition diya de? Nomaz loi. Ze honó uggwá manúic nomaz no foribo, manúic íba kufiri guná goijjé. Ar uggwá hádisot formar, عن عبد الله بن شقيق قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت من العمل. Allar Rosule formar de, hóde añí honó amol no dekilam, no dekilam, honó amolor bútore تركه كفر غير الصلاة. En amol no dekilam de, honó amol no dekilam, ziyánore torok goille manúic kafer ói zagói. Endilla amol bái, Allar poigambor formar de, añí aijjó no deki, ziyán nomazore torok goille manúic kafer ói zagói. Yíantu sóuwan mosola buzai manorare. Ek lombor, age sairgán buzi, ere córar mazé leké de, honó uggwá manúic zodi nomaz endilla fora no fore, en hoiyóre zodi góror mazé boi táikke, duanor mazé boi táikke dóile, mobail sibi sibi boi táikke dóile, manúic íba sáte sáte kafer ói zaibo. Ar uggwá manúic endilla, ar uggwá musolman báiye dawot der, Amir sábe dawot der, bái nomaz foitto aiyó, hóde nomaz fora no forer, inkar zodi fa giyé dóile manúic íba sáte sáte kafer ói zaibo, beçiye talak ói zaibo, amattú neka gora foribo. Tin lombor mazé ó manúic, ze manúic susti gali gori góror mazé boi roiyé, mone mone hóde hóde nomaz fora foribo, no foillé fare, falla juma foillé óibo, en en montobbo goredde manúic íba, íbar iman ó zaibo, í kafer ó zaibo. Sair lombor mazé leké de honó uggwá manúic Allaró mane, nomaz fora hóde yían zane, kintu nomaz no fore, manúic íba kobira gunar mazé mubtala tákibo. Tin lombor mazé tinnán hoiyé de kafer ói zaibo. Sair lombor mazé zaire nomaz no fore, kintu nomaz fora hóde yían zane, Zane de yían zodi dilor mazé táke de óile manúic íba kafer no óibo, hámica endilla gunar mazé mubtala tákibo. Kobira guná, kobira guná hoó de hoto boro guná ói fare né? Honó uggwá manúic kobira guná touba sára mori giyé de óile manúic íba jahannamot zaibo. 500 maincé añárar Imam Abu Hanifa, Imam Ahmod bin Hambol, Shafi, Maliki, Saad, Cék Saadi, yar baade ulamaye keram fañs zone fañs cán ciz boyan goré. Añárar Abu Hanifa hoó de íbar dhikká eto boro imam sáb honikka nái. Abu Hanifar loi ze honó uggwá biyadobi goijjé de manúic íba duniyar mazé halak gorí deháiye. Abu Hanifa rahmatullah baf mara giyé, ma asé. Uggwá manúic ze hoó de, "Ó uzur imam sáb, onor baf to mori giyói, añí ekkán acá gorí de, onor mare añí biya goríbolla." Har mare? Har mare? Imam Abu Hanifar mare. Keén sobor, keén sobor accíl. Wallahu ma'as sabirin, innallaha ma'as sabirin. Sobor goríyar foti Allah táke. Emikká giyé goi, ma mori dofon di nomaz foitto de na hoilé, keén laibo hon lager. Añára óile it loi nomaz jom, mare matá fari no diyo. Giyé goi, thík asé, añí mocwara gorí, añár mare biya diya foille onore diyo. Giyé goi. Zaiyóre Allar hañsé dua goijjé, zainot mosjidot, "Allahumma iftah li abwaba hidayat", mosjidot mazé dakél óiye, uggwá bóle manúic ai, endilla zibá niki Abu Hanifar mare biya goríbo hoiyé, íbar gordanor ekku kufe diyan gorí félaiye, ekku kufe diyan gorí félaiye. Omá, fissá firi zadde, ó, e manúic tíyo, tíyo, tíyo. Íbare ke kotol gorí félaila? Allattú bóle bordac no lage de, uggwá Allar nekkar bondare honikka biyadobi goríbo. Allah, Allar fericta di manúic íbare kotol gorí daibo. Allahu Akbar. Etolla hoó de kotol gorí félai de. Nomaz fori aizar goi. Ar damice keén goijjé, hoó de huzur, onor hañsé ekkán masala fusár gora foribó. Keén imam só? Hoó de ki? Añára fehana gorí diwa, ín ki miçá né tita hoó sai one, onor hañsé añí hoó de iman ainnúm. Fehana sino né? Keén imam só dikká né? Eén imam de añárar gua. Hoó de fehana tita né miçá yián añáre buzái do de óile Islam dormo añí kobul goijjóm. Abu Hanifa rahmatullah hoó de thík asé, yián tor bái. Fehana hoó de miçá. Keén? Hoó de tuñí háñca óira niki? Hoó de háñca óira niki? Gorom gorom zettór mazé fehana goríbo, masi ai boibo. Masi zodi boiccé de óile buzí de fehana miçá. Masi zettór mazé ki no boibo, endilla guñoror mazé no boibo, kesorot no boibo, buzí de ín fehana tita. Masi hoçé boiyé de bazi ól? No buzí, hoçé boiyé de? Miçá, mucá masi miçá sizot boiyé. Allar mazé keén elóm diyé deikkó né? Añárar imam sáfore. E imam sáf hoó de damice baze golla saiyé de né? Hoó de masi boi de sáfe miçá. Masi no boile kesor ín tita. E Abu Hanifa formar, honó uggwá manúic zodi nomazore torok goijjé de óile, manúic íbare ziyólhanar mazé loi zai, het madi, set madi, beggún mili, fulic ókkol milai beggúnore dóri ziyólhanar mazé bondi gorí ero, zeton toba gorí louti no aiye. Bondi gorí ero, mone hoilé mori zagói ziyólhanat. Yián añárar Abu Hanifar rai. Yar fore zai hoó de Imam Ahmod bin Hambol rahmatullah alaihir hoór, benomazi manúic zetará susti gali gorí nomazore no foribo, manúic íbare lot fore kufere diyan gorí félo, íbare kotol gorí félo, kat gorí do. Íbare hoór hári félo manúic íbare. Endilla manúic bolla hon no tákon sá. E hoó de. Imam Malek, Imam Shafi rahmatullah alaihir formar, benomazi manúic zodi hono bolla hon mazé táke de óile, íbare kotol gorí félon nan wajib, yajib wajib hé. Manúic íbare kotol gorí félon nan wajib. Cék Saadi rahmatullah alaihir formar, hoó de íbare kotol no, añí ekkán hotá hoiyála, zibáye benomazi manúic asé, íbar loi, íbare hono udár dán no diba, íbar loi mata bola no goijjó, háfiyayi no goríba, en gorí táko. Ulamaye keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, añár tiyan to 5 nombor Maleker, en no. Hoó de manúic íba zodi mori giyé de óile, honikka zonaza no foriba, musolmanor koboror mazé dofon no diba. Allahu Akbar. Ín añárar hotá niki? Bainal abdi wa bainal kufri tarkus salah. Musolman ar de kaferor dormiyanor mazé ziyán partition asé, bera asé, yián óilde nomaz. Allah hoó de ki, Huzur sallallahu alaihi wasallamore, "Wa'mur ahlaka bis salah." Ó poigambor Arobi, onor dengóijja bangóijja zedún asé, onore nomazor hukum goró. "Wastabir alaiha", wastabiror maana ek din diba de no dawot. Foran zeto mazé, hakor mazé zeto din foran asé, eto din dawot diyat táko. "Wala nas'aluka rizqa." Allar poigambor formar de, Allaye formar de, "Tuáñrattú hono rizikor mutalaba no gorí, ar tolob no gorí, bolke tuáñrattú añáttu rizik tolob gora foribo. Hono sis no hárai. Añár diya sis hái, añár diya sis bebohar gorí tuáñra ebadot goró de óile." Allar formar de, "Wal aqibatu lit taqwa." Allaye formar de ki, Manúic tokuwadar manúic zedún asé, endilla ki no, nomaz dua foribó. Ahérator mazé tarallai boro boro ajor tákibo. Alhamdulillah. Boro boro ajor tákibo. Hozorot Muslim ibne Hakkani rahmatullah, Hawkani rahmatullah alai, 70 zon manúic loi bóle ek zagar mazé zar, kitabor doros dibolla, uggwá kitab foribolla zar. Zaibar somot mazé hoddúr giyé, sáte muúntu ekkán mulke Cámor mazé zadde, dhoóñr ekkán doriya fori giyé goi. Kashful Waqiya hoó kitab asé, mazé asé. Ela keén goríbo? Ó bái, nomaz sóiya. Etar mazé Muslim ibne Hawkani rahmatullah alai boro buzurgo, Allar hañsé dua goijjé. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Hoó de Allah, hoó de nomaz fori sobor gorí dua magi to. Ei sáti ókkol beggún boiyé dua gorí. Allar hañsé etar mazé ek niyote dui rakát nomaz fori Allar hañsé dua goijjé. 70 zon zedún sáti báiyain gil, hoó de ki do? Dua gorí de, Allah, Musa alaihissalatu wassalam zendilla naki tui Nil doriya far gorí diyos, onottú en takot asé, en takot asé de, one añáráre saliyo tui endilla doriya far gorí di, monzile moksodor mazé foóñsai di fariba, en biccác asé añárattún. En hoi mottor sáti ókkol hoó de gura mari do zab, hoó de doriyat mari diye mottor fú gorí faragi. Wada de ki, honikare zodi Muslim ibne Hawkani rahmatullah alaihi tarar wada der sáti ókkol, ó sáti ókkol, honikkattú zodi uggwá anti fori giyói, ekkán haru fori giyói dile, otoba ekkán samanno uggwá lura fori giyói dile, ibá dena doriyattú tuwai ani diyum, tuáñrattú dhoran foribo. Giyé goi sáti uggwá sáti bóle icca, icca gorí lura uggwá doriyat mela diye. Icca gorí, icca mani zani funi, giyé goi doriya fara giyé goi. Ere hono biris nai, uottú giyé de fanir uottú. Zaire tun honikkattú hono sis foijjé de asé na? Muslim ibne Hawkani rahmatullah hoó de, hoó de añáttu lura uggwá fori giyói, ebbe cúrut. Amattú hoó de bismillah, doriyar mazé lami giyói. Fú gorí lura ibá na, hoó de. Ibá elo di. Etolla nomaz fori fori sobor gorá dile doriya, iín ki doriya? Allah pake añárar zedún muckilat ókkol asé báiyain, beggín hol gorí dibo de, nomaz fori dile Allar hañsé, nomaz fori fori dua magi dile. Aziya duniyar gorolla bóle báiyain, mar bote ma, fuaindor bote fuainde, honikiya ham no gorer de endilla nai, raite dine ziran nai, gór bañdibálla. Hóbor asé né onor, endilla ki no hoó? Moutor kofon bazar mazé aiyér boi táikte hoi faro né. Aziya gór bañdar duniyar gór, ahérator gór bañdibálla honikiya de nai. Cáer ókkole formar, جاگنا ہے جاگ لے افلاک کی سایہ تلے، حشر تک سونا پڑے گا حق کی سایہ تلے۔ E musolman bái bondú ókkol, seton táko duniyar mazé, seton táko, seton mani, seton mani yián tu murad. Allar zedún niki foroz asé, beggín adai goró, koboror mazé gile abadul abad gúm zai fariba. Añí en báiyain ókkol dekí de eçé, honodin nomaz kaza no gorer de endilla dekí. Ó báiyain, añára nomaz forai de beggúnore añí sai gorí salam firai. Keén fet fure de? E zaga ine hondilla hañde, tuáñr hók ekkán eçé asé. Ze manúic ziyót aziya boiba, tuáñr zaga iyáne ek sópta foijjonto hañdibo tuáñr. Honikiya beçiyain de dile no hañdibo. Mosjid zaga iyáne hañdibo de. Mori gile tin din aní hañdi, baade seder beder haz goríbolla toiyar ói zaibo. Kiyóre kiyé dustó no buziba duniyat. Allah ekzon asé. Allahu tabaraka wa taala añára mumin báiyain beggúnore, ó báiyain, fañs wokto nomaz mosjidor mazé ai ai, Allar hókumor, Allar forozor adai gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk.